ketika wanita ingin dimengerti. Sayang, aku mau cerita. Jadi tadi aku ke Alfamart. Tuh depan banget. Padahal aku lagi mau ngantri. Dia kepikiran orang, aku berdua bareng doang. Dia udah, Aduh, kamu bisa gak sih dengerin aku? dia tuh bawaan banget agak-agak kayak aku harus ngomongnya tuh 10-15 menit. Aduh, kamu bisa gak sih fokus sama aku dengerin aku? Oh iya bentar ya, aku lihat buka ini dulu, buka ini. Kesel banget. Ayo, dapatkan cashbacknya up to 10% anti ribet dan bisa dipakai berkali-kali.